Hello viewers, mui ecche toma idu aro ekko nuo video loi dega olonge. Mui ikkunu jangotte olode bidi goro idu muris hine. Amar murichun pureyon, senotte mui ecche ta idu jangor. Video bo loge somar pudi thebatte hojoli gorongor. Te viewers, degor, ibe olode amar Bolasuri adamor bolo matto. Henjan lage ekka comment gurinei janeyo. Te sade dol lagegoi view bo. Ibe olode Golasuri adamor bolo matto view bo. Goda sero palagan so, bap-bei ma-bon lok. Henjan lage ekka comment-ot di janeyo. Ei, debil, debil. Ai. Ai, ai, ai. Debil, debil, debil. Ete war do. Igun honna agon hijeni. Gorom de, senotte thanda jagattan didi. Te war do. Te se paror bap-bei ma-bon lok. Ei ye iben, ei tengera becche degotte siyen. Ei ye ekko duri. Iben olode mui je malikko, murijo malikko dangor siber iben hettan. Ta iyot jei no bok pai. Tumi judi hamakkai interest thale tattun ni paribagi. Location an olode Golasuri. Iben olode sakko baganan. Ei oboladi agede olode tojongan. Te ama uju uju adaman olode Damlui LADC. Mui lumbongi ikko ta hettanot. Te agenani hijeni, already customer ecchon tar. Jar jen lage sen ni paregi ittun. Igun olode hobi. Hedo hodabo. Ibe olode hire hodabo tare baso. Te hottoman mane iye gore, mehenat gore te. Mane obole jo duk gora gora, duk no gorle hono phol no pai. Jiguno ekkan iye gora gora. Ibe olode Bambara hodabo. Ei je ibe tar iyebo. Sumi hodabo, ejotte udette sumigani. Bo, gai gai gorede te bejerabo. Tar hono mogo nei, hissu nei. Gai gai te hi oibe olode muricho hala guri degotte ibe. Ei ibe te. Obon! Muris agon de? Muris. Sine puribo de? Oh. Ei, oi, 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 oi. Te, ibe ai, ibe. Edo malikko. Iben olode ta goran. Tar bejara mogo nei, poyo nei, hissu nei, gai gai, gai gai te, gai manuj. Duk guri jeyo te, heyeyo te. Iben ta goran. Obon! Muris 1 kg hodokke? Muris ni? 1 kg do basra do, ya besi do ni. Hi de? Basra pele 40 tenga besi do. 40? Baba, baba. 40 tenga do long. Paba? Oh. 40 tenga. 40 tenga, 40 tenga ole mane hoda hoda. 100 tenga. Hi de? 100 hede sede. 1 kg. Ar to sini ar go, sini palle phabe, sini palle phabe. Oh. Se paror bap-bei ma-bon lok. Iye ibe olode te barane de room-o. Bejerabo mogo nei, poyo nei. Te duk gore, te hai. Hottoman hammo de ekka guri babi so, gai gai manuj te. Gai gai ekkan giritti salatte, te hottoman hammo ekka guri babi so, bhei bon lok. Tare jodi sino, ta comment-ot di janiyo sino na no sino. Bap bhei ma bon lok tare so. Nije bile sini suni lona. Paba 40. Se hijebe horale de olode 1 kg 160. Te mui ajjar nim, senotte mui muris hine jangor. Ei so bap bhei ma bon lok, eta muris hoda. Hun, obon? Hundi bej agon muris? Hundi gun gom, hundi bej agon? Undi? Undittun sinnungoi. So, bap bhei ma bon lok, ibe hoda ar hobi hoda. Hobigun jo goda udi jadon doi prai. Te igun udi jebagu, udi jebagu, aro loge loge aro ekkan, aro judo sat guribo, aro do pala judo guri pelebo. Te mane continue guri guri jai de ai de. Suddo hali no de do tar jagani. Man duk gore bejara. Gai gai. Tumi so. Indiyo mile ton pat toga ecchon tattun, ton pat hine. Tinjon mile. Iyen ole ta goran. Sejjon ecchonde, sejjon mile ton pat hine. Continue deba tumi ta iyot manuj. Continue ekjon nole dijon ejon. Continue ebak adammegun. Aro sere sere judo adamottuno ejon ta iyot ton pat toga. Te mui tomare hojoli gurim bap bhei ma bon lok. Video bo tumo song sebatte. Video bo loge somar bodi thebatte aro hamakkai jodi video bo gom pele, gom lagile, follow goccho aro like, comment, share goccho. O murichun. Ei se paror bap bhei ma bon lok murichun. Murichun jo laga laga oyon doi, goda prai pure jadon doi. Igun olode jumu muris noi se bap bhei ma bon lok, Bangal muris igun. Bejara bo te gai gai hene ettoman duk guri pare, mui hintu ekka amok. Homba he, tumi jo se paror do isi boundary bo so tumi ekka guri. Se tengerani doge doge goda boundary bo tar hettan. Hintu eben tar permanent jaga noi, manjo jagat gorede te. Tara jaga malikko loi hindokke hindokke hoda didi gocchon, siyen hintu hobor nw pang, bap bhei ma bon lok. Te dear viewers, murichun olode nole mane tai bile sini dilun. Te ekka bile hame git gocche oye gai gai manuj do. Senotte mui mane sinongotte ai. Nole bile tai sini dilun. Samne guri hoye de ai. Bejara bo gai gai manuj hame guno dangor oye emba het. Ubot ham gorotte aro ei se sumi iyegunot mane iye dette. Gil na hi dette parapang. Sumi sara guno. Oh, huji dette, huji dette, oh. Sindittun belan porene andar. Ekka ekka degede. Sumi sara gunot. Iye hi huji der hijeni aro. Ei umule je hodabo degeyong tomare, sot huji dette. Sette mane te hame no dangor ene mui sinongotte. Nole hoi mui sini dilungun nole. Bejara bo gai gai manuj hi guribo, nitto hakke eben, hakke eben guri pai. Senotte mui mane sinongor udi ai. Gai gai manuj. Te guys, video bo yo bej lamba or, iduroni thum guri dim be ai. Te aro next vlog-ot murichun hini hinoi jemboide sini sebe ba, sibe se vlog-ko sebar mone hole malak, ekka doye gurine follow goccho, aro like, comment, share goccho, aro jene manje ei video bo seban para. Thank you.